Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Yusri bin Ismail daripada kelas bimbingan kaunseling Islam kelas B semester 1 dengan NIM 1214021546. Hari ini saya akan mengupas dan bercerita tentang topik yang penting bagi setiap Muslim, iaitu menjadi fardu ain kepada orang yang memegang title as a Muslim, iaitu rukun iman dan rukun Islam. Pertama sekali saya akan menyentuh tentang hal rukun Islam. Rukun Islam mempunyai 5 pokok utama, iaitu mengucap 2 kalimah syahadah, mengerjakan solat 5 waktu sehari semalam, berpuasa di bulan Ramadan, menunaikan zakat, dan juga mengerjakan haji bagi yang berkemampuan. Rukun Islam yang pertama tadi yaitu mengucap 2 kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, yang bermaksud aku bersaksi tiada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah, dan aku bersaksi bahawa sanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu utusan Allah Subhanahu wa taala. Daripada itu kita dapat menyimpulkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhan yang Maha Esa, Tuhan yang layak disembah, dan tiada yang mampu untuk mengatasi kekuatan dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala serta kebesarannya. Kita sedia maklum, sebagai Muslim kita mestilah wajib untuk berpegang teguh kepada kalimah syahadah itu. Dan juga kita meyakini bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah utusan Allah Subhanahu wa taala kepada seluruh umat di muka bumi ini, dan juga rahmatan lil alamin. Terusnya, rukun Islam yang kedua, sebagai seorang Muslim yang sudah mengucapkan 2 kalimah syahadah, wajib baginya untuk mengerjakan solat 5 waktu sehari semalam, iaitu subuh 2 rakaat, zuhur 4 rakaat, asar 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, dan isya 4 rakaat. Jadi total semuanya adalah 17 rakaat. Adapun setiap satu solatnya itu tidak memakan masa yang sangat lama, hanya dalam 10 minit sedemikian untuk kita mengerjakan solat fardu itu. Dan dengan itu tidak ada alasan bagi setiap kita untuk tidak mengerjakan kewajipan-kewajipan yang telah diperintahkan Allah Subhanahu wa taala melalui rukun Islam yang kedua ini. Selanjutnya, rukun Islam yang ketiga yaitu berpuasa di bulan Ramadan. Sebagai Muslim, kita wajib untuk berpuasa di bulan Ramadan sebulan penuh agar meningkatkan lagi ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun hikmah daripada kita berpuasa di bulan Ramadan yaitu kita meningkatkan kesabaran kita, dan juga kita mewujud satu sifat empati ataupun sifat rendah diri. Kita menyadari bahawasanya banyak di luar orang yang tidak mampu makan. Ada yang kais pagi makan pagi, adanya kais petang makan petang. Jadi kita melalui puasa ini kita boleh merasai penderitaan, dan juga kita dapat mengambil hikmah daripada ibadah yang kita lakukan. Rukun Islam yang keempat yaitu mengeluarkan zakat bagi yang berkelebihan dalam keuangannya. Adapun zakat-zakat yang kita ketahui yaitu zakat fitrah dan juga zakat mal. Zakat fitrah iaitu untuk bulan puasa di bulan Ramadan. Zakat mal pula untuk zakat bagi perniagaan-perniagaan kita. Melalui pengetahuan saya dan penelitian saya, kewajipan untuk mengeluarkan zakat bagi seorang Muslim iaitu sebanyak 2/5 kg, ataupun bisa diganti dengan 2/5 kg uang yang setara dengan beras. Rukun Islam yang kelima yaitu mengerjakan haji bagi yang berkemampuan.
Makna daripada berkemampuan di sini iaitu orang yang mempunyai financial yang baik dan juga dari segi anggota tubuh dan fizik yang sihat diwajibkan untuk pergi haji. Bagi mereka yang mempunyai kelebihan ini, tidak terlepas bagi mereka untuk mengerjakan rukun Islam yang menjadi tokoh utama akhir daripada rukun-rukun yang sebelumnya. Dan rukun Islam yang kelima itu yaitu mengerjakan haji di Baitullah adalah hanya untuk sekali seumur hidup. Pembahasan kita tentang rukun iman. Yang sebelumnya tadi kita telah berbincang tentang rukun Islam, dan sekarang kita akan berbincang tentang dan mengupas sedikit tentang rukun iman. Rukun iman mempunyai 6 pokok utama, yaitu beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat, beriman kepada kitab, beriman kepada Rasul, beriman kepada hari akhirat iaitu hari kiamat, dan beriman kepada qada dan qadar yang ketentuan ilahi. Iman yang pertama yaitu beriman kepada Allah. Kita sebagai muslim mestilah meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala yang wajib satu-satunya disembah. Dan sebagai muslim kita mesti meyakini Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan alam semesta dan segala makhluk yang melata di atas muka bumi ini adalah daripada kehendak dan ketentuan Allah Subhanahu wa taala dan keinginan Allah Subhanahu wa taala. Okey, rukun iman yang kedua yaitu beriman kepada malaikat. Malaikat sendiri hamba Allah yang diciptakan daripada cahaya. Adapun malaikat-malaikat yang kita perlu ketahui yaitu malaikat Jibril menyampaikan wahyu, malaikat Mikail bertugas untuk menurunkan rezeki, malaikat Israfil bertugas untuk meniupkan sangsakala, malaikat Israfil bertugas untuk mencabut nyawa, malaikat Protid bertugas untuk mencatat amalan-amalan baik manusia, malaikat Atid bertugas untuk menulis amalan-amalan buruk manusia. Malaikat Munkar bertugas untuk bertanya di alam barzah tentang amalan-amalan buruk yang telah dilakukan oleh manusia itu sendiri. Malaikat Nangkir bertanya kepada arwah di alam barzah tentang amalan-amalan baik manusia. Sedangkan malaikat yang menjaga pintu neraka dan pintu syurga yaitu Malik menjaga pintu neraka dan Ridwan menjaga pintu syurga. Itu 10 daripada malaikat yang perlu kita ketahui dan perlu kita imani dari sekian banyak malaikat yang telah Allah ciptakan. Baiklah, seterusnya rukun iman yang ketiga yaitu beriman kepada kitab-kitab Allah, yaitu kitab Al-Quran, kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Injil. Adapun kitab-kitab ini kita wajib untuk kita imani dan percaya. Dan juga kita mestilah mengamalkan salah satunya yaitu Al-Quran yang sendiri diturunkan kepada Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya kitab Zabur yang diturunkan kepada Nabi Daud alaihi salam, kitab Taurat yang diturunkan kepada Nabi Musa alaihi salam, dan kitab Injil yang diturunkan kepada Nabi Isa alaihi salam. Islam yang keempat yaitu kita wajib untuk beriman kepada para nabi dan para rasul Allah Subhanahu wa taala yang telah diutuskan untuk mengajak manusia ke arah cahaya kebenaran Allah Subhanahu wa taala dan mencegah mereka daripada perkara-perkara kurafat, perkara-perkara yang syirik, mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Dan adapun rasul-rasul dan nabi yang kita wajib imani, terdapat 25 rasul yang wajib kita ketahui, yaitu ada lagu-lagu yang kita sering nyanyikan di waktu kecil, yaitu seperti saya akan nyanyikan. Dia lebih kepada irama, susunan turutan para nabi terdahulu sampailah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Adam, Idris, Nuh, Soleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub,
Syu'aib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, wal akhiru khatimul anbiya, Muhammad al-Mustafa. Maafkan saya kalau dia punya irama kurang bagus ataupun ada sebutan-sebutan yang kurang bagus. Selanjutnya, rukun iman yang kelima yaitu beriman kepada hari akhirat, yaitu hari kiamat. Kita sebagai muslim wajib untuk mengimani akan datangnya hari kiamat, yaitu hari di mana kita para manusia akan diadili dan dihakimi atas semua amalan-amalan yang telah kita lakukan di atas bumi ini. Adapun jika amalan-amalan baik kita lebih banyak daripada keburukan yang telah kita lakukan, maka insya-Allah dengan rahmat Allah kita akan diganjarkan dengan syurga yang kekal abadi. Manakala jika kita mempunyai amalan yang buruk banyak di atas muka bumi ketimbang daripada amalan-amalan yang baik, banyak kita melakukan. Kalau kita sebagai muslim yang banyak melakukan perkara-perkara yang boleh mendatangkan kemurkaan Allah, yaitu seperti mensyirikkan Allah, menduakan Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengumpan kita ke dalam neraka. Akhir sekali daripada rukun iman yang kita dapat bincangkan di sini yaitu beriman kepada qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Qada bermaksud ketentuan baik, manakala qadar ketentuan buruk. Kita mesti mengimani bahwasanya Allah Subhanahu wa taala yang menentukan segala apa yang baik dan buruk yang terjadi kepada kita di dunia dan di akhirat. Sesungguhnya Allah lagi maha mengetahui, lagi maha bijaksana, dan apa yang berlaku kita mestilah ambil hikmah daripadanya dan mengambil iktibar dan menyadari apa yang perlu kita perbaiki untuk menjadi hamba yang lebih bertakwa dan dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sebagai muslim kita mestilah sentiasa bersyukur atas nikmat-nikmat yang telah Allah berikan. Bukan sahaja nikmat, tapi segala yang berlaku mesti kita syukuri, sebab sesungguhnya Allah lebih mengetahui daripada hamba-hambanya. Dan itu saja daripada saya, sedikit bercerita tentang mengupas tentang rukun Islam dan rukun iman. Dan segala kebaikan datang daripada Allah Subhanahu wa taala dan segala keburukan datang dari diri saya sendiri. Kurang lebih mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.